الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. Бугеб ГӀашура къо, МухӀаррамалъул 10-абилеб къо, гьеб буго нилъер метер суббота. Аллагьас киназего рахӀматгун, баракатгун бачӀараб батаги гьеб Аллагьас хир гьабураб ГӀашура къо. Гьеб ГӀашура къоялъул магӀна щибин абуни, аль-ГӀашура. Цо-цо гӀалимзабаца абула, аль-ГӀашура абураб рагӀи бачӀараб бугила гӀашара абураб рагӀиялдасан. ГӀашарин тида кинавниги хӀежал вукӀарав чиясда лъала гӀашара абураб рагӀиялъул магӀна, ай 10 абураб рагӀи. 10 абураб рагӀи. ГӀашара, аль-гӀаширу 10-абилеб. Гьединго ГӀашура. Гьеб буго цо версия. Цоги версия буго гьеб ГӀашура къоялъе, гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер уммат хас гьабунила 10 жоялдалъун, гьелъ гьаб къо хирияб букӀиналда бан гьеб къоялъ лъунила ГӀашура абун цӀар. Сундалъун хира гьабураб? ТӀоцебе ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер умматалъе кьунила Ража моцӀ, Ража моцӀалъул хиралъи. Гьеб Ража моцӀалъул хиралъиги нилъее кьураб ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб бугила нилъер умматалъул мисал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уммат кин хира гьабураб цоги умматалдаса, гьедигӀан хира гьабураб моцӀ бугила Ража моцӀ. КӀиабилеб ШагӀбан моцӀ. ШагӀбан моцӀалъул хиралъиялъулги гьелъул мисал бугила нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал. Нилъер авараг кинан хирияв вугев цогидал аварагзабаздаса, гьединаб хиралъи бугила ШагӀбан моцӀалъул цогидаб моцӀазда данде ккун. Гьединго лъабабилеб доб хиралъи, доб Рамазан. Гьеб Рамазан моцӀалъул гьелда данде бачӀунеб моцӀги гьечӀо, бищун хирияб моцӀ Рамазан моцӀ буго, жинда жаниб Къуръанги рещтӀараб ТӀадегӀанав Аллагьас, жинда жаниб кӀал кквейги тӀаде гьабураб. Гьединго хадусеб ГӀидул-ФитӀри, кӀалбиччаялъул гӀидалъул къо. Гьелда хадуб МухӀаррамалъул 10 къоги. Гьелда хадуб ГӀарафа къоги, киналго хӀажизаби хӀежалда дорой мегӀералда данделъулеб ГӀарафа къоги. Гьелда хадуб доб Къурбан къо, Явмун-НахӀри, ГӀидул-Акбар. Гьебги Аллагьас гьеб кьеялъунги нилъер уммат хас гьабуна. Гьединго хадусеб аль-ЖумгӀат, рузман къо. Гьеб рузман къоги буго кинабниги къоязул ханлъун жиб рикӀкӀунеб къо ккола рузман къо. Гьеб кьеялъунги хас гьабуна нилъер уммат. Гьединго ахирисеб аль-ГӀашура, МухӀаррамалъул 10 къо, 10-абилеб къо. Гьеб 10 тӀокӀлъи хиралъи букӀиналъ, гьелъ кьураб бугила аль-ГӀашура абун гьаб моцӀалда цӀар, цоги версия гьединаб буго. Гьанже гьеб ГӀашура къоялъ щибха гьабизе хирияб бугеб? ТӀоцебесеб ГӀашура къоялъ хирияб буго кинавниги чиясе ГӀашура къоялъ кӀал ккозе. Щай аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, قدم النبي المدينة, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналде вачӀана, فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء, аварагасда ратана дора руго ягьудиял доб ГӀашура къоялъ кӀал кколел. فقال, аварагас абуна: ما هذا, гьаб щиб жо? قالوا, гьез абуна: هذا يوم صالح, гьаб буго жидеца лъикӀаблъун рикӀкӀунеб къо. هذا يوم نجى الله بني إسرائيل, гьединго гьаб къо буго ТӀадегӀанав Аллагьас Бану Исраилал хвасар гьабураб къо. Дов Муса аварагги ФиргӀавниса хвасар гьавурав, ФиргӀавнги ФиргӀавнил къокъаги ралъдалъ гӀанкъараб къо. Цинги, من عدوهم فصامه موسى, гьединго Мусацаги доб кӀал кколеб къо бугила гьаб 10-абилеб къо, МухӀаррамалъул ГӀашура къо. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: فأنا أحق بموسى منكم, нужедасаги мустахӀикъав вугила жив Муса нахъ вилълъине. Цинги فصامه, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ГӀашура къоялъул 10-абилеб къоялъ кӀалги ккуна, وأمر بصيامه, гьединго асхӀабзабадаги амру гьабуна гьеб ГӀашура къоялъул 10-абилеб къоялъ кӀал кквейинги абун. Гьединго гьелдаго цадахъ хирияб буго ичӀабилеб къо, ТасугӀа. Гьеб буго жакъа къо. Жакъа буго МухӀаррамалъул 9-абилеб къо. Гьеб къоялъги кӀал ккозе суннатаб буго. 9-абилебги 10-абилебги цадахъ. МухӀаррамалъул 10 кӀал цадахъ хвезеги хирияб буго, бищун хирияб буго 10-абилеб кӀал, ГӀашура, гьелда цадахъ 9-абилебги 10-абилебги. Гьанже гьелъул хӀикмат щиб 9-абилеб къоялъул кӀал кквеялъул? Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Хадусеб соналда жив чӀаго хутӀанани, дица кӀал ккозего буго 9-абилеб къоялъ». Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀасияб соналда бачӀунеб хвана. Гъолъул хӀикмат. ТӀоцебесеб хӀикмат 9-абилеб къоялъ кӀал кквеялъул дов ягьудияздехун хилифлъи гьаби. Ягьудияцги ккуна кӀал Муса аварагас нахъвилълъун 10-абилеб къоялъ, доздехун хилифлъи гьабун, 9-абилебги 10-абилебги кӀал кквезе хирияб буго. Цо хӀикмат. КӀиабилеб хӀикмат, цо-цо гӀалимзабаца абулеб, дов жибго рузман къоялъ кӀал кквезе лъикӀаб гьечӀеб гӀадинан цоги къо цадахъ гьечӀогун. Рузман къо, четверг яги пятница, суббота. Жибго рузман отделить гьабизе лъикӀаб гьечӀеб гӀадинан, гьебго хӀикмат гьалда жанибги, ГӀашура къоялъ кӀал ккочӀогун, 9-абилеги 10-абилеги. 9-абилеб къоялъ ккозе санагӀалъи ккечӀони, 10-абилеги 11-абилеб къоялъ кӀал ккозе. КӀиабилеб хӀикмат. Лъабабилеб хӀикмат гьениб жаниб бугеб ал-ихтиятӀу, мухӀканлъаби. Масалалъе, жакъа 9-абилеб къо бугони нилъеда аскӀоб, цо къоялъ цебе баккун батизеги бегьула моцӀ. Амма Аллагьасда аскӀоб жакъа къо ГӀашура къо батизеги бегьула. Гьелъ нилъее мухӀканлъи букӀине, нилъеца 9-абилебги 10-абилеб къоялъ кӀал ккунани, нилъ гьеб мухӀканго гьеб ГӀашура къо жаниб ккола, иншаллагьу рахӀман. Гьеб лъабго хӀикмат бугила гьелда жаниб бугеб. Гьединго ГӀашура къоялъ гьабизе щиб цоги хирияб бугеб? Хирияб буго агьлу хъизамалъе гӀатӀилъи гьаби. Рукъалъул агьлуялъе подарка босаниги, гъузи цо щиб батаниги гьагъазие цо кумек гьабун гӀатӀилъи рукъалда жаниб гьаби. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من وسع على عياله يوم عاشوراء». Щив чи вугониги жинца рукъалъул агьлуялъе гӀатӀилъи гьабун ГӀашура къоялъ. «وسع الله عليه سائر السنة». ТӀадегӀанав Аллагьас гьесиеги гӀатӀилъи гьабизе бугила хутӀарал соназул хутӀарал заманаялъ. Нилъеда лъала лъагӀалил жан нилъее рачӀуна, захӀмалъабиги рачӀуна, къварилъабиги рачӀуна, гӀемерал жал рачӀуна, ТӀадегӀанав Аллагьас хутӀарал сон гьаласе бигьабизе бугила, гьаб ГӀашура къоялъ агьлу хъизамалъе гьев чияс гӀатӀилъи гьабунани. Гьеб ГӀашура къоги буго жаниб гӀемераб вакъигӀатал ккараб къо буго гьеб. Ккезеги ккараб, ккезеги бугеб. ТӀоцебесеб щиб вакъигӀат ккараб гьеб ГӀашура къоялъулъ? Арал ккараб вакъигӀатал. ТӀоцебесеб ТӀадегӀанав Аллагьас зобалги ракьалги киналниги рижана гьеб ГӀашура къоялъ. Гьединго гьал киналниги мугӀрулги рижана ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб ГӀашура къоялъ. Гьединго Адам гӀалайгьиссалам гьевги вижана ГӀашура къоялъ. Гьал киналниги цӀвабиги рижана гьебго ГӀашура къоялъ. Гьединго ХӀава эбел, гьейги йижана Адамил хьибилалдасан гьебго ГӀашура къоялъ. ЛавхӀги къаламги гьебги бижана Аллагьу ТагӀалаяс гьебго ГӀашура къоялъ. Гьединго жундулги, жундул рукӀуна бусурманалги кафуралги, киналниги жундулги рижана Аллагьу ТагӀалаяс гьебго ГӀашура къоялъ. Гьединго Ибрагьим гӀалайгьиссалату вассалам, улул гӀазми жив рикӀкӀунев чӀахӀиял аварагзабадасан, гьев гьавураб къоги ккола гьебго ГӀашура къо. Гьединго Муса гӀалайгьиссалату вассалам ФиргӀавница хвасар гьавун, дов ФиргӀавнги, ФиргӀавнил къавмги дов ралъдалъ гӀанкъизе гьарураб къоги, гьеб къоги ккола гьебго ГӀашура къо. Гьединго ГӀиса гӀалайгьиссалату вассалам ТӀадегӀанав Аллагь зобалазде вачун араб къо, гьеб къоги ккола гьебго ГӀашура къо. Гьеб киналниги вакъигӀатал нилъер уже араб тӀаса, уже ккараб киналниги вакъигӀат буго гьеб, ГӀашура къоялъ ккараб. Амма ГӀашура къоялъ ккезе бугеб вакъигӀатин абунани, жеги ккечӀеб, амма ккезе бугеб. Гьеб ккола къиямасеб къо чӀей. Къиямасеб къо чӀейги гьебги букӀине буго гьебго ГӀашура къоялъ. Гьелъ Аллагьас нилъее, диналъул вацал, киназего тавфикъ кьеги, гьаб ТӀадегӀанав Аллагьас хири гьабураб, умматалъе нилъее хас гьабураб гьаб ГӀашура къо нилъеца кӀодо гьабизе.